Fjórir voru í dag úrskurðaðir í gæsluvarðhald vegna lögreglurannsóknar sem snýr meðal annars að skipulagðri glæpastarfsemi og framleiðslu harðra fíknefna. Alls voru sjö handteknir í viðamiklum aðgerðum í gær. Öryrkjar og aldraðir fá 8 milljörðum minna næstu 5 ár en gert var ráð fyrir í fyrri fjármálaáætlun. Fjármálaráðherra segir engin áform niðurskurð í bótakerfum. Bólusetning við pneumókokkum hefur komið í veg fyrir 10.000 miðeyrnabólgu tilfelli á 5 árum og sparað þjóðfélaginu milljarð samkvæmt nýrri rannsókn. Læknir segir að þrátt fyrir það fækki röra aðgerðum ekki. Íbúar í Feneyjum mótmæltu í dag komu skemmtiferðaskipa vegna mengunar og slysahættu. Þau komi vissulega með fjölda ferðamanna en hafi einnig slæm áhrif á borgina og umhverfið. Glæsilegt mark Jóhanns Bergs Guðmundssonar tryggði íslenska landsliðinu 1-0 sigur á Albaníu í undankeppni Evrópumóts karla í fótbolta í dag. Gott kvöld, við byggjumst afsökunar því að við erum örlítið og seint á ferðinni í kvöld. En fjórir hafa verið úrskurðaðir í 2 vikna gæsluvarðhald vegna rannsóknar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu á skipulagðri glæpastarfsemi og framleiðslu á fíknefnum. Í tilkynningu frá lögreglu segir að 7 hafi verið handteknir vegna málsins í gær. Fjórir þeirra voru svo leiddir fyrir dómara með upp úr hádegi í dag og úrskurðaðir í gæsluvarðhald til 21. júní. Heimildir fréttastofu herma að Íslendingar séu á meðal hinna handteknu. Í tilkynningunni segir að rannsókn lögreglu snúi meðal annars að peningaþvætti og framleiðslu fíkniefna. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hörð fíkniefni að ræða. Ekki hafa fengist upplýsingar hvort framleiðslan var þegar hafin eða í undirbúningi. Lögregla segir í tilkynningunni að aðgerðirnar hafi verið mjög viðamiklar og gerð hafi verið húsleit á 9 stöðum, en verst að öðru leiti allra fregna af málinu. Ný fjármálaáætlun liggur fyrir á Alþingi, öryrkjar fá 8 milljörðum minna en í fyrri áætlun og framlög til sjúkrahúsþjónustu verða tæpum 5 milljörðum minni. Þingmaður Samfylkingarinnar segir þetta sérkennilega forgangsröðun. Fyrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar var kynnt tæpri viku áður en að WOW fór í þrot í lok mars. Ljóst var að nokkrar breytingar yrðu á henni eftir það, en þær voru kynntar fjárlaganefnd Alþingis í gær. Þessar tillögur sem eru að breytast í meðförum þingsins sýna mjög sérkjala forgangsröðun, til dæmis mun niðurskurður til öryrkja milli umræða vera 10 sinnum hærri heldur niðurskurðun til æðstu stjórnsýslunnar. Þetta er bara vond pólitík. Fjárframlög til öryrkja og fatlaðra verða tæpum 8 milljörðum lægri en þau hefðu orðið næstu 5 árin. Fjármálaráðherra segir á Facebook að engin áform sé niðurskurð í bótakerfum. Lögð verði áhersla á að auka skilvirkni, bæta nýtingu og fé og huga að samspili við önnur stuðningskerfi. Þá fá nýsköpun, rannsóknir og þekkingar greinar 3 milljörðum minna en áætlað var. En rætt var í stjórnarsáttmálanum að þetta ætti að styrkja. Til samgöngu og fjarskiptamála fara 2,8 milljörðum minna en var fyrirhugað. En fjármálaráðherra sagði þegar fyrri áætlun var kynnt að gera ætti sérstakt átak í þeim málaflokki. Þá verða framlög til sjúkrahúsþjónustu 4,7 milljörðum minni en í fyrri fjármálaáætlun og til hjúkrunar og endurhæfingarþjónustu 3 milljörðum minni. Rúmum milljarði minna rennur til æðstu stjórnsýslu og framlög til almenna og réttaröryggis verða tæpum milljarði minni. Til framhaldsskóla fer rúmlega 1,7 milljarði minna en fyrirhugað var og til umhverfismála tæplega 1,4 milljarði minna. Ágúst Ólafur segir róttækt að sækja fjármuni með þessum hætti. Betra hefði verið að hækka skatta á þá tekjuherri í stað þess að draga úr fjárlögum til þessara hópa. Ég velti fyrir mér, er raunveruleg ástæða til að hafa hér lægsta fjármagnstekjuskatt miðað við hin Norðurlöndin, fresta lækkun bankaskatt sem einungis 1 ár í fyrsta sinn síðan 2010 samdráttur að sjálfsögðu þurfa að bregðast við því en við gerum ekki með þessum hætti. Samkvæmt tillögunni á að auka stuðning við fjölskyldur og vinnumarkað vegna atvinnuleysis. Reikna má með að það sé vegna falls WOW og samdráttar í ferðaþjónustu. Til atvinnuleysis og vinnumarkaðsmála fara tæpir 33,5 milljarðar á næstu 5 árum og í stuðning við fjölskyldur tæplega 4,9 milljarðar. Bandaríkin og Mexíkó hafa náð samkomulagi í landamæradeilu ríkjanna. Það verður því ekkert af fyrirhuguðum tollahækkunum Trumps bandaríkjaforseta á mexíkóskar vörur. Langar biðraðir hafa verið síðustu daga við landamærin þar sem mexíkóskir framleiðendur reyndu eins og þeir gátu að koma sem mestum
af vörum yfir landamærin áður en tollahækkunin tæki gildi. Tollar áttu að hækka 5% á mánudag og alltaf 25% á næstu mánuðum. Mexíkóstjórn ætlar að senda 6.000 þjóðvarliða að landamærum sínum að Guatemala, auk þess að taka við þeim sem farið hafa til Bandaríkjanna og sótt hæli. Los Estados Unidos extenderán de manera inmediata la instrumentación de la sección 235 a lo largo de su frontera sur. Ello implica que aquellos que crucen la frontera sur de Estados Unidos para solicitar asilo serán retornados sin demora a México, donde podrán esperar la resolución de sus solicitudes de asilo. A su vez, México, por razones humanitarias y en cumplimiento de sus obligaciones internacionales, autorizará la entrada de dichas personas mientras esperan la resolución de sus solicitudes de asilo. Bólusetning við nemokokkum hefur sparað íslensku samfélagi 1 milljarð á 5 árum þrátt fyrir að bóluefni sé eitt hið dýrasta í heimi. Læknir segir að röra aðgerðum við eyrnabólgu hafi þó ekki fækkað. Byrjað var að bólusetja við pneumokokkum fyrir 7 árum. Og markmiðið með rannsókninni var að meta áhrifin af því að byrja bólusetja heila þjóð gegn einhver ákveðinni pöttu. Pneumokokkar geta valdið alvarlegum sýkingum eins og heilahimnubólgu og blóðsýkingu, en líka hvimleiðum eyrnabólgum sem hafa valdið svefnlausum nóttum á íslenskum heimilum í gegnum tíðina. Eftir að byrjað var að bólusetja við þeim hefur sýkingum vegna bakteríunar fækkað töluvert í öllum aldursflokkum. Með eyrnabólgum hefur fækkað cirka 10.000, lungnabólgu innlögnum hérna á spítala, eitthvað upp úr 1500 og svo íferandi pneumokokkasýkingum 140. Og þegar þetta allt tekið saman, bæði kostnaðurinn og beini kostnaðurinn á bóluefni og svo sparnaðurinn af öllum þessum sýkingum, þá erum við að sjá að þetta bóluefni sem almennt talið frekar dýrt í bóluefnisheiminum, að það að spara íslenskt þjóðfélag eitthvað milljarð á fyrstu 5 árum eftir innleiðingu þess. Í öðrum löndum hefur bóluefnið fækkað röra aðgerðum gegn eyrnabólgu, en ekki hér á landi. Það er margt sem geti komið þar inn í og ég kannski hef ekki alveg sérþekkinguna til þess að ræða það, en það eitthvað sem gerna mætti skoða. Bæjarstjóri Árborgar segir miður að 40% þáttaka í íbúakosningu hafi hafnað áformum nýjan miðbæ á Selfossi. Framkvæmdir við fyrstu 2 byggingarnar eru að hefjast. Bæjarstjórinn segir að það kæmi ekki á óvart ef kostnaðurinn yrði meiri en þeir 6-7 milljarða króna sem gert ráð fyrir. Þær eru ekki komnar ýkja langt þessar framkvæmdir við nýjan miðbæ hérna á Selfossi. Enga síður vonast bæjarstjórinn til þess að eftir 3-4 ár verði hér komið nýr samkomustaður Selfyssinga. Byggja á 12 hús í fyrsta áfanga framkvæmdanna. Nú eru að hefjast framkvæmdi við fyrstu 2 byggingarnar. Það hefur dregist af ýmsum ástæðum í vetur að koma framkvæmdum að stað. Er það ekki áhyggju efni hversu umdeild þessi framkvæmd er? Það er auðvitað verra að það sé þannig að í íbúakosningunni sem var enda góð þáttaka í að þar hafi 40% verið á móti. En það er of seint að hafa áhyggjur, þannig að núna bara vonumst við til þess að þetta gangi vel. Hafist verður handa við aðkomuna inn í nýja miðbæinn. Áformað að á seinni hluta næsta árs verði fyrsti áfangi tilbúinn. Samtals verða þessir áfangar 3 23.000 fermetrar af verslunar og þjónustuhúsnæði. Hvað kostar framkvæmdirnar? Ég held ég hafi heyrt töluna 6-7 milljarðar. Ég kemur ekkert óvart þó að það yrði dýrar en það. Fjöldi íbúa í Feneyjum vill banna siglingar skemmtiferðaskipa nærri borginni vegna mengunar og slysahættu. Ítölsk yfirvöld boða aðgerðir fyrir mánaðamót til að fækka slysum. Kveikjan að mótmælunum slys sem varð síðustu helgi þegar skipstjóri skemmtiferðaskipsins MSC Opera náði ekki að stöðva það vegna vélarbilunar og það sigldi á annan bát og bryggjuna. Nokkrir slösuðust og áreksturinn vakti að nýju óánægjuræddir þeirra sem vilja ekki sjá skemmtiferðaskip nærri eyjunni Djúdeka þar sem minnst ferðamenn. En Feneyjar eru einn af allra vinsælustu viðkomustöðum ferðamanna í Evrópu. La nostra richiesta è quella che queste navi da crociera vengano interdette immediatamente dalla laguna di Venezia. Quello che è successo domenica dimostra
che sono pericolose, che sono fuori controllo in caso di avaria e non possono continuare a giocare alla roulette russa con le nostre case, con le nostre vite, con la nostra città, solo per arricchire queste compagnie da crociera. Le grandi navi, oltre che distruggere la laguna, stanno distruggendo le fondamenta della città. Fyrir tveimur árum hétu stjórnvöld á Ítalíu því að stórum skemmtiferðaskipum yrði meinað að sigla í skipaskurðum nærri borginni. Illa hefur gengið að framfylgja banninu en samgöngur á þeirra Ítalíu boðaði í dag aðgerðir fyrir mánaðamót sem íbúar hafa reyndar litla trú á. È un assurdo. Cioè, penso che ci sia ben poco da dire. Se vogliamo salvare Venezia e la laguna, non dovremmo far passare questi mezzi terrificanti solo a vederli. No alle navi perché distruggono Venezia e il 2 giugno è stata la prova che gli incidenti possono succedere. No alle navi perché sono insostenibili dal punto di vista ambientale. Borgarstjóri telur póstnúmerabreytingu í Vatnsmýri eðlilega þróun. Íbúar í Skerjafirði eru ósáttir við að vera ekki lengur í póstnúmerinu 101. Vatnsmýrin og næsta nágrinni tilheyra innan skams póstnúmerinu 102 Reykjavík en ekki 101 Reykjavík. Staðfesting þess efnis var lögð fyrir í borgaráði í vikunni. Það svæðið sunnan Hringbrautar, austan Suðurgötu og vestan við Öskjuhlíð sem fær sjálfstætt póstnúmer. Þar að finna háskólan í Reykjavík, stóran hluta bygginga Háskóla Íslands, Reykjavíkur flugvöll og íbúðabygg. Byggðin í Skerjafjörðinum flyst einnig undir nýtt póstnúmer. Þessi hugmynd fór kannski á flug í aðdraganda flugvallakostningarna á sínum tíma. Hefur síðan verið notuð sem nafn og bók skipulagssamkeppnina í Vatnsmýri en ekki farið af staði að formgera það fyrir núna allra síðustu misseri. Íbúar í Skerjafirði settu sig upp á móti breytingunni, bentu á að þeir sæki alla sína þjónustu í hverfi 101 og 107 og höfðu áhyggjur af því að fasteignaverð myndi hugsanlega lækka við það að vera flutt úr póstnúmeri 101. Í huga borgarinnar þetta eðlileg og jákvæð þróun því að þarna á sér stað núna mjög mikil uppbygging. Það alveg rétt að það mætti ákveðni andstöðu hjá hluta íbúa. En eftir að hafa farið yfir þetta heildstætt og grundvelli allra athugasemda og umsagna sem flestar voru jákvæðar að þá liggur þessi niðurstaða núna fyrir. Reykjavíkurflugvöllur fyllir í langstærst svæðið sem nýja póstnúmerið nær til. Til framtíðar ráðgert að flugvöllurinn fari og þar rísi byggð. Ég held einfaldlega að það verið orðið tímabært að skilgreina Vatnsmýri sem 102. Margar borgir eru með gömlu miðborgina og nýju miðborgina og 101 og 102 verða þá póstnúmer sem kallast á við þá þróun. Norðurstrandarleið, fyrsti ferðamannavegur landsins var vígð í dag mikil þörfur á uppbyggingu innviða og segir samgöngur á þeirra að erfitt geti reynst að halda leiðinni opinni að vetri til. Leiðin liggur með fram norðurströnd Íslands aðeins inn í land og til 6 eyja. Alls eru 21 bær eða þorp á leiðinni sem eru 900 km löng. Í tilefni dagsins var mikið að vera á öllu svæðinu. Til dæmis fóru sumir á seglbátum eða róðrabrettum á pollin á Akureyri og aðrir í strandjóka í fjörunni á Sauðarkróki. Við sitt hvort nendan á Bakkafjörði og á Hvammstanga var leiðin formlega opnuð. Þótt ferðamannavegir séu vel þekktir erlendis er þetta svo fyrst. Á Íslandi. Við erum að vonast til að þetta skili fjölgun ferðamanna, að þeir dvelji lengur og þeir gefi sér tíma til að stoppa. Glöggir vegfarendur hafa ef til vill tekið eftir þessum brúnu skiltum sem að eiga að gefa til kynna hvenær ferðast er norðurstrandaleið. Nú þegar búið að setja upp 37 svona skilti víðsvegar á leiðinni og gert ráð fyrir því að við verði 50 talsins. Arnheiður segir að skiltin marki þáttaskil í upplýsingagjöf til ferðamanna og séu vel þekkt erlendis. Og brúni liturinn segir þér að þetta sé áhugaverðu staður sem þú átt að skoða og hérna myndmerkið eða logoið segir þér hvaða ferðamannavegur þetta er. Þetta er jú fyrst og fremst markaðsátak. Við erum í rauninni að horfa til næstu 10 ára að byggja upp alla innviðin okkar, stoppistaði, þar sem eru útsýnistaðir, bílastaði, klósettaðstaða og svo þetta bara veginir okkar séu boðlegir ferðamannum. Nokkrir vegkaflar á leiðinni eru afar slæmir og stundum illfærir, Vatnsnesvegur þar á meðal. Já, það er auðvitað verið að gera út svolítið á sérstöðu og öðru vísi vegi og miklu hægfara ferðaþjónustu eða ferðamóta. Samgöngu áallin verði því ekki kollvarpað vegna þessa. Hins vegar mun þetta óhjákvæmilega auka þrýstingin ef að þetta gengur vel og að veginni séu í það minnsta vel færir
á sumartíma, maður gæti haft áhyggjur af því að yfir vetratíman gæti þetta orðið ómöguleiki og ég held að það skipti máli við markaðssetninguna menn fari þar varlega. Þeim var hreint ekki kalt strákonum sem stukku í Elliðaárnar í sumarblíðinu í dag. Aðrir sóluðu sig á bakkanum og nutu útiverunnar í góða veðrinu. Það má með sanni segja að sumarið hafi leikið við höfuðborgarbúa í dag. Hitinn í Reykjavík náði 15 stigum þegar best lét og ekki sást ský á himni. Í Elliðaárdalnum tók fólk upp á því að stökkva í hylinn neðan við Sprengisand. Er áin nokkuð kvöld? Nei. Skelfur nú samt aðeins smá? Já, smá, aðeins, þetta er dálítið kalt, en ég alveg vanur að hoppa í svona áður. Á Klambratúni lék fólk sér ýmist í frisbígólfi eða blöðrubolta, en það gekk hins vegar misvel hjá sumum. Eru þið svolítið að hitta? Ekki eins mikið á maður vildi. Hvernig gengur? Betur en honum. Og hér á Þingvöllum líka blíða eins og mér skilst að hafi verið víða land í dag. Við erum hérna á Þingvallavegi en hann lokaður í sumar, annað sumar í röð og allri umferð beint hérna Vallarveg sem að liggur frá þjónustumiðstöðinni hérna á Þingvöllum og alveg meðfram vatninu. Sá vegur mjög þröngur og í besta falli mjög erfitt fyrir stóra bíla og rútur að mætast þar. En eins og ég segi, við erum hérna inn á Þingvallavegi, inn á lokaðasvæðinu við Hrafnagjá og við erum hérna með Einar Sæmundsen, þjóðgarðsvörð. Hvenær gerir þið ráð fyrir að opna veginn hér? Ég er samkvæmt verkaáætluninni, þá miðað við 1. október, en verkið hefur gengið bara mjög vel hjá verktakanum þjóðanda og það skildi þá aldrei vera að það yrði eitthvað fyrr, en svona opinberar áætlanir reikna með held í 1. október. En það hlýtur að vera flókið mál að leggja veg inn á svona venduðu svæði eins og Þingvöllum, ekki satt? Grípið þið til eitthvað sérstakra aðgerða? Jú, það hefur verið þannig að við í rauninu verklagið og það er eiginlega ástæða lokuna vegarins að þeir þurfa að vinna beggja vegna vegarins og taka upp gróður mottur með bæði trjám og öðrum gróðri og endurnýta þar setja þar á landið aftur í vegaxlirnar þannig að þeir fylli alveg upp á rönd og þetta er bara prýðis verklag sem hefur verið þróað hérna og mun koma bara mjög vel út. En aftur á umferðinni, er mikil umferð Þingvelli? Já, það er nú, við erum vön mikill umferð, það er nú svona okkar ær og kýr, en við finnum núna alveg fyrir þessari hjöðnun sem að ég verið að tala í opinberu umræðum færri ferðamenn, það kannski kemur okkur aðeins til góða nú þegar við þurfum að hleypa hér á hennan litla veg, en svona almennt má segja að það er mikil umferð þó við skynjum aðeins færri ferðamenn. Hefur umferðin hérna gengið vel? Já, hún hefur gengið stórslysa laust og þó að það hefur verið ykkur maður viðum frétta einum tveimur bílum sem hafi eitthvað farið út af en það er alltaf einhverju vitlýsingar sem að þurfa að flýta sér aðeins raðar en þeir þurfa að fara en annars gengur þetta vel. Takk fyrir það Einar og við kveðjum úr blíðunni hérna á Þingvöllum. Sömuleiðis takk fyrir þetta Birgir Þór. Og við þetta má bæta að umferð Suðurlandsveg hefur gengið mjög hægt nú undir kvöld vegna bæjarhátíðarinnar Kótelettunar á Selfossi. Umferðin á milli Hveragerðis og Selfossi hefur verið á gönguhraða. Lögregla bendir vegfarendum á að nýta sér veginum Þrengsli og Eyrarbakkaveg til að dreifa álaginu. Vegfarendur sem ætla í innsveitir Árnessýslu bent á Mosfellsheiði og Lyngdalsheiði. Helsingi hefur aukið mjög varp sitt á Suðausturlandi og hefur fjöldi hreiðra í Skúmei þrefaldast á 4 árum. Bændur hafa áhyggjur á fjölgun gæsa sem éta mikið úr túnum og skerða uppskeru 1/4. Helsingi hefur fyrst og fremst verið fargestur á Íslandi, komið við til að safna kröftum á leið frá Bretlandseyjum til meginvarpstöða á Austur-Grænlandi. Þetta að breytast og þessi gæsategund farin að verpa umtalsvert á Suðausturlandi. Helsta varpsvæðið í Skúmei í Jökulsárlóni og þar hefur Náttúrustofa Suðausturlands talið hreiðrin. Árið 2014 þá voru einhver 300-400 hreiður í einni. En svo hefur þeim fjölgað mjög hratt og í fyrra þá töldum við hreiðrin og þá voru þeir 1119. Þannig að það voru mjög hraður vöxtur í varpstofninum á Íslandi.
Það má nú kannski að vissuleiti tengja þetta eitthvað við loftslagsbreytingar en líkt og hjá mörgum gæsastofnum þá hefur Helsingjastofnin vaxið mjög hratt á undanförnum áratugum. 1960 var sem sagt Grænlandsstofnin 20.000 einstaklingar en í fyrra var hann 70.000 einstaklingar þannig að stofnin hefur vaxið mjög hratt. Mikill uppgangur Helsingja og annarra gæsa bændum áhyggjuefni því þær hafa sótt mjög í tún á vorin. Náttúrustofan hefur rannsakað áhrif gæsabeitar á grasuppskeru á Suðausturlandi, verndað ákveðna reiti fyrir gæs og borið saman. Í fyrra sumar var niðurstaðan að rúmlega 3 heyrúlur töpuðust á hverjum hektara vegna ágangs gæsa. Það svona 25% minni uppskera á þeim svæðum þar sem fuglinn hefur greiðan aðgang að túnunum. Þetta eru upplýri grasbítar þannig að þeir geta getið talsvert að uppskeru bóndans. Alþjóðlegu dagur hafsins í dag og honum var meðal annars fagnaði einn fegursta hluta þess Miðjarðarhafið. Fjöldi kafara kom saman við suðausturströnd Frakklands og mynduðu langa keðju til að vekja athygli á verndun hafsins. Að fegurð þess og þess sem þar að finna að það fá að njóta sín. Ýmislegt skyggir á fegurina því 600 tonn af plasti berast í Miðjarðarhafið á hverju einasta ári. Farið var í fjölda hreinsunarleiðangra í tilefni dagsins og ekki vanþörf á því þar leynist plastrusl nánast undir hverjum steini. Og þá veðrinu, norðan áttin hefur verið þrálátt að undanförnu og næturfrost í innsveitum Norðanlands. Frost náði 4 stigum á nokkrum veðurstöðum í nótt en spáir benda þó til þess að morgundagurinn verði sá síðast í þessu norðan áhlaupi og útlit fyrir gott veður í vikunni með hlýjendum og sólríkum dögum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir horfurnar hér rétt á eftir. Og þá íþróttunum því landsleikir í fótbolta verða fyrirfæra miklir í íþróttafréttum kvöldsins. Við skulum sjá það helsta sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með. Frábært mark Jóhanns Bergs Guðmundssonar skipti sköpum á móti Albaníu undankeppni EM 2020 á Laugardalsvelli í dag. Heimsmeistaramót kvenna í fótbolta byrjar svo sannarlega vel í Frakklandi. Og úrslitin réðust í innleiðarleik kvenna á opna franska meistaramótinu í tennis. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu fréttir dagsins. 4 voru í dag úrskurðaðir í gæsluvarðhald vegna lögreglurannsóknar sem snýr meðal annars að skipulagðri glæpastarfsemi og framleiðslu harðra fíknefna. Alls voru 7 handteknir í viðamiklum aðgerðum í gær. Öryrkjar og aldraðir fá 8 milljörðum minna næstu 5 ár en gert var ráð fyrir í fyrri fjármálaáætlun. Fjármálaráðherra segir engin áformum niðurskurð í bótakerfum. Bólusetning við nemokokkum hefur komið í veg fyrir 10.000 miðeyrnabólgu tilfelli á 5 árum og spara þjóðfélaginu milljarð, samkvæmt nýrri rannsókn. Læknir segir að þrátt fyrir það fækki röra aðgerðum ekki. Íbúar í Feneyjum mótmæltu í dag komu skemmtiferðaskipa vegna mengunar og slysahættu. Þau komu vissulega með fjölda ferðamanna en hafi einnig slæm áhrif á borgina og umhverfið. Við segjum þetta gott í sjónvarpi í bili, segjum ykkur áfram fréttir eins og alltaf á rúf.is og næst í útvarpi klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.